Zilmax Studio. Alárẹ̀mú mi o. Owó Gbọ́njúbọ́lá mi Àrẹ̀mú o. Àríre má kọ̀. Alárẹ̀mú mi o. Owó Gbọ́njúbọ́lá mi Àrẹ̀mú o. Àrẹ̀mú o. Òní lọ́jọ́ ìbí rẹ̀ o. Owó Gbọ́njúbọ́lá mi Àrẹ̀mú o. 26 August. Òní màmá lọ́jọ́ ìbí rẹ̀ o. Gbọ́njúbọ́lá mi Àrẹ̀mú o. Èrè lọ́mọ ẹ̀ṣà mi o, àṣeyí iṣẹ́ mi sí i. Gbọ́njúbọ́lá mi Àrẹ̀mú o. Àmì nínú ọlá pẹ̀lú dẹ̀ra. Pẹ́pẹ́ lọ́la ṣe àrẹ̀mú o. Látún ẹ̀ṣà mi o, àtà ikú kì í ṣe kálẹ̀ ọ̀rọ̀ o. Pẹ́pẹ́ lọ́la mi Àrẹ̀mú o. Mr. Profit Ṣàmì ò ní rí kún aya. Gbọ́njúbọ́lá mi Àrẹ̀mú o. Innovator number 1 Ṣàmì o, màmá ní rí kú ọmọ rí kú ọmọ. Gbọ́njúbọ́lá mi Àrẹ̀mú o. Ó di láyà o, màmá ní gbọ́kú ẹ lójijì Àrẹ̀mú o. Ṣàmì olúwa mi, ẹ bá mi kí Alárẹ̀mú mi o. Gbọ́njúbọ́lá mi Àrẹ̀mú o. Alárẹ̀mú mi o. Gbọ́njúbọ́lá mi Àrẹ̀mú o. Àrẹ̀mú o. Gbọ́njúbọ́lá o. Bàmí AbdulKabir ọmọ Alayande o. Àyàn Bukola ni mò ń ké sí ọjà rẹ̀. Ńlẹ́ ìlọ́kọ́ ọmọ àrélù, ẹ̀rú máa sọ ọmọ àjọba lólele. Tẹ̀tú ọjọba lóhùn ẹ̀rọ, ọmọ akẹta lọ́nà òsì. Àrẹ̀mú bẹ́tì rẹ bá ń já ọmọ ní pẹ̀lú bàbá, n ò pé kó kú, n ò pé kó rùn. Mo ní ó lówó mówó, kọ́ lọ́lámọ́lá, kó fa ìkúbálẹ̀ ọ̀rọ̀ sáyé gbẹdẹmukẹ́. Gbọ́njúbọ́lá mi Àrẹ̀mú, tẹ̀tú ọjọba lóhùn ẹ̀rọ, ọmọ akẹta lọ́nà òsì. Ìwọ lọmọ dára, ọmọ dápa, ọmọ pàlàpàlà kọ́dà o. Ọmọ òmùdà gẹ́gẹ́ fi bánà ẹ̀ lórí. Wọ́n nítorí kíni, ó ní kó bá lè tù. Tẹ̀tù tá a mú sọ́dẹ̀ àná tí wẹ́ni rẹ̀ pa. Ẹni rẹ̀ kọ̀kọ̀ jáde, ìdá bàbá rẹ̀ kò lóhun òwàkọ̀. Ọmọ òdìnnúdínú méjì ló pàdé. Oníṣẹ́ kú, ajá àròyìn. Ó ní kó lórí òdòrí ẹ̀ mú o. Ìdá bàbá mi ń jó wèlèwèlè.